Pamiarsa, sampun langkungan awarsa, panglimbakang perekonomian global, nasional miwah daerah kapialangin oleh pandemi COVID-19. Pamekas ring Bali, pawangunan sane wantah ngandelang sektor pariwisata, ngarepin wesanan kaon sane ngawinang pangrauh wisatawan ngandeg. Rauh mangkin, pemerintah daerah muatang antuk nyusun pamargi sajeroning nangiang saha nglimbakang parikrama ekonomi produktif. Akademisi Gede Sedana maosang kaonnyane sektor pariwisata janten mawesana ring widang sosial, ekonomi miwah politik ring Bali. Gelombang PHK, adaptasi pelaku ekonomi miwah makudang-kudang parikrama janten mawah sane ngicenin wesana majeng widang ekonomi. Kakantenang taler ekonomi Bali sampun kaon. Punika mawinan kabuatang pamargi sane madue skala mikro, mangda sida langsung wantu krama. Pemerintah provinsi miwah kabupaten kota muatang medalang pamargi antuk skala prioritas pawangunan ring tingkat mikro. Tetujon utamannyane inggih punika antuk nyokong tur nglimbakang parikrama ekonomi produktif sajeroning nincapang daya beli krama. Sakadi ring widang pertanian, pahan sane patut kasaratang inggih punika indik komoditas sane madue nilai ekonomis tur nenten sue saha kasokong aplikasi teknologi budidaya. Lianan punika, pendekatan agribisnis patut kadabdabin malih mangda integrasi pantaraning ulu ngantos teben sida kajantenang mangda ngasilang produk berkualitas tur madue nilai tambah majeng para petani saha pelaku agribisnis sane lianan. Pemerintah kadadosang regulator miwah fasilitator kaaptiang sayan sumeken nguratiang widang politik pertanian saha nyokong pawangunan pertanian minakadi nincapang pikolihan miwah kasukertan petani. Kawentenan sektor industri, utamannyane industri kecil miwah kerajinan rumah tangga, mangda saling ngejangkepin sajeroning sektor pertanian. Punika mawinan agroindustri ring pedesanan miwah perkotaan sida matangi, kasokong tur sida kalimbakang. Pertanian miwah industri tur agroindustri sida mamargi sinarengan antuk nyokong panglimbakan ekonomi ring tingkat mikro. Lembaga-lembaga keuangan ring pedesanan taler patut kasokong, malarapan ngicenin wantuan marupa modal usaha wantuan sane lianan majeng para pengelola agroindustri, tios katujuang majeng para pelaku pertanian. Bali Post nguningayang.